Hi guys, let me review to you guys our new towel. Our new towel. All my towels, all except my children. We go reach my children. We dey go drop am for Tafe. People wey still dey in need go still go carry am there. They go come sell am cheap for them because they are still new. Okay, if you need beds, go reach Tokpe. Everything. Come inbox me if you dey Stuttgart. Come and carry my bed. Although I don use am for 6 years. Okay, e don dey get some. E never spoil o. Everything new. My Tokpe that they comot am. Then I Tokpe, I don't know what they call am. You wash am. Okay? If you need that, you go clean am again. Very neat. Inbox me if you dey live in Stuttgart. They say me I put am for Saturday market. No, yes, I don't know. Facebook market. I no dey put bed wey I use for 6 years. No matter amount wey I take buy am, I will go drop am for others to carry. I no greedy like that. Okay? So if you need that, contact me. So my people, I buy these two towel for me and my guy. Na different types, different sets na I buy. Okay, I first buy white. Una see that one, I come buy another. This towel, this one, see the marker. It was 76 euro. I come buy im Angebot. Okay, it was 76 euro for one. I come buy im Angebot. See am. Is that towel wey dem dey wear after una don enjoy finish, or you wan rush go down for summer or any winter, you no wear something sleep, you just rush, you just wear am go downstairs. Na im be this two, one for him, one for me. As a traditional man, hello, we no go use two the same. He get body pass me. This one na S, while this one na XL. Una know say I dey like men wey fine. Ehen. So my people, na that one be that. This one come be big, big towel. Big one like the one wey e dey with me so. Like the one wey e dey with me so. Na im be this. Na im be this. Okay? Na im be this two in one. I'll still buy more two. This one was 97 euro. 97 euro. See the marker. E get design here. See the product. Check the product. I H I. See am. Go and check it on internet. How much this towel worth? See am well. Screenshot am. Una know say una no dey believe person. It was 97 euro. I come buy am. Very low Angebot. Me mi o be 97 euro ya the towel. Imi o be bo. This towel now, na be all those second hand towel wey una go dey buy, wey oyibo use, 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 use. They control, but una no know how much they take buy. Actually, you see that one wey they wear, it was 75, abi 76 euro. E come dey 60% Angebot. That one, you go wear am. Na towel, will not be that one wey e be like foam o. It's a towel. You see am, towel. Na this one still be, but na that one wey dem dey wear. You see am? So I come buy for my children. I tell una say, I'm nothing without my children. Okay? This my children own na four set. Na two color I carry. This four set was, each one was 64 euro. Abi 66 euro for four in one, 66 euro for four in one. I come buy am 70% over reduce. This towel, you go use am, the same product with all those our own. Very expensive. You see the logo? You see am, see am. Our yo. Carton. Carton made in Africa. See am. Very thick qualities. Quality towel, e come be four in one. One, two, three, four. I'll come go wash all of them before I go arrange am for where I wan put am. Things many wey we order, no be everything I go post now. I never get time. Many things dey. Okay, guys. So I come still order this one. See am? I tell una. You see am? For my children, I buy two color. For my children, four in one. Four in one. For my children, four in one for my children. You see am? This towel, in the next 10 years, e go still dey. Na so oyibo take dey buy something. Bed wey I buy, it was almost 3,000 plus. E come dey 50%. Plus everything wey e follow am come, e dey go almost 4,000, but e come dey 50%. If you buy something, you know say you don buy this one for life. In the next 10 years, you no go buy am again. Na so I wan take dey buy my things now. All those cheap articles wey dey punch, before you use am, e don spoil. You go suffer dey pay. Na so I take dey buy something now. So we dey pay together, me and my man. Okay? So, guys, this is the other color. Na wetin towel wey I order. Una see am? So my children go come be eight. Our own two don come, e remain one to come. You dey feel me? So, me I wait, me I check. E remain one to come. So that one, e go soon come. So I buy four for ourselves, plus this one come be six. My children own, eight. So change your things. Okay? So those wey dey advise yourself, advise yourself. Go reach cup and spoon. Ya feel ya kwa. Na what me ni mama ni put. My husband no go put am. My husband to be no go put him mouth for all those one no go ya. Never. I go change all the glasses. If you need, I come and pack it. All the spoons. I will change everything. You dey feel me? God bless you. You are chilling with the big girl. With the big girl, no go there. Your skin no full. No put body. One love. Na me dey pepper them. Campaign them. Una go advise una self.